Ахсынньы хүрбэ күнэ Амма улууһа тэриллибит күнүнэн биллэриллэн аны сыл ахсын бэлиэтэниэҕэ. Бу күн улуус дьаһалтатын мунньахтыыр саалатыгар маҥнайгы кулуба Афанасий Рязанскай 105 сылыгар аналлаах саҥа кинигэни сүрэхтээтилэр. Афанасий Рязанскай туһунан суруллубут бастакы кинигэни олохтоох кыраайы үөрэтээччи Михаил Алексеев отучча сыл устата муспут баай матырыйаалыгар олоҕуран таһааттарда. Бу сыллар устата Михаил Васильевич национальнай архыыпка элбэхтэ сылдьан, үгүс матырыйаалы ахтыыны хомуйан бүүс-бүтүннүү олохтоох хаһыакка ыстатыйа быһыытынан суруйан сырдатан испитэ. Кэлин бу үлэтэ түмүллэн, тиһиллэн улахан кинигэҕэ кубулуйан күн сүрүн көрдө. Куоракка архивка үлэлии сылдьаммын 2000 сылларга онно улууһу Апнасий Петрович 11 сыл устата хайдах туруулаһан араабытын докумуоннарын ону батын эт илиибинэн устан ылбытым. Дьэ олору түмэммин уонна атын да материаллары учуонайдар олох туох урукку суруйбуттарыгар уонна кырдьаҕастартан истибиттэрибитин холбоон илбээн кинигэ буолан таҕыста.